Tangshala bubagrani asemani shalno rgei Mohanpur constituency ni Baina Kamini Bk.Kwchwngti Debbarma ni Nukhungno Kaisa Kwtal Tangwi Rwlaikha YTF ni Adongrok Manjakha YTF ni Central General Secretary James Debbarma no khobui YTF ni kubun ojamarok 4 July engkha Tripura hastini Maharaja Bubagra Pradkishur Debbarma ni Philburi Chibre asemani shal Bishibrumno o salno khatung khajani bishingte yasaklayo hastini joto tongko songlukrok Taklaibo o salno yasaknani bagui khatung khajani bishingte luajimung naharlaijak Tripura mothate dalbedal NGO bodolni Adongrok Aba haikeno tangshalo bubagrani asemani shalno rgei Mohanpur constituency ni Baina Kamini Bk.Kwchwngti Debbarma ni Nukhungno Kaisa Kwtal Tangwi Rwlaikha YTF ni Adongrok Manjakha YTF ni Central General Secretary James Debbarma no khobui YTF ni kubun ojamarok Puilano sini media team rok no Rwlaikha hambai tini sini o jagao ko Baina bo sung phai sok paijak sung thaimano tini sini bubagra Sri Sri Pradkishur manikyo sini bubagra ni birthday asaimani sal tini bai bo 44 years ungnai go bini special je occasion no sini sengkrak rok no bo miani simno je koi khabo je tini bini birthday special dewo kebo cake rok rawi celebrate khaya kare je rang puisa je sing tongjamani chukjamani aborokno sini chukya poribar rokno thangi chubanani cherai rok baksa pora lekha khai tongnai education khai tongnai borokno khata kolom pairinani kabangma jagao nok kabai rok ungtongo aborokno repair khai renani oba hai rok kha bo sunu miya koimani bisingo singtino jaga baila kami o phai sok paikya blage sing khatung ka haisi sini bai bini nok wati rok klai tongmani nukhungrok hamyangi tongmani bini aro thunani tongnani moto kuno obostha se inglia oba haijaro singtini o jaga phai jotto sini sengkrak rokno YTF ni sengkrak rokno tubui sing o jaga tabuk sing nok tangi tongo tin nok sing tangi renan hini phailejak je chukti sing abo tongmani no tanglainani bage hayo gai thasingo sing abo saibo thangka je bini agini nogo tongnani moto kuno poribesh kari khani bage sing taboro tangi tonglayo tai bisi nanglak tai 1.5 hour rok bising no sini o je nok tanglaimani pai thangnai oba haikeno dalbidal jagao sing tini phungni simino khlai tongo nini mande hai jaga rok kabangma school rok thangai sing khata kolom rok ri haikya oba haikeno sing mande hospital rok thangibo je boro rok patients rok no sing fruits rok rui borok no khaka hambai ke sing bubagrani birthday no tini celebrate khai tongo tini o jaga phai sok paijak sini sengkrak ni sini secretary sini George Rupini botongo oba haikeno sini mande block ni vice president sini takuk birmohon oba haiki vice president sini takuk Asis sini cashier sini Tripura mothani secretary takuk Pritom borokno bang blai ke hambai marwo bubagrani je asaima salo sakni joto kisu samungno yakari borok tini polomti khiklai sak thare bubagrani birthday no sing kaisa kathar bai ke sing palainani bagi tini o jaga sing chubanani bagi haimamani bagi bubagrani je leadership bai sing protidin every day no sing oba hai khlai tongo salsa bat koraya je jagao sing khanaka chugya je jagao sing khanaka samung sini youth ni khlaijak nai tongo a jaga ro kintu sing rest khaya kare bathagya kare nogo asuk tongya kare jaga wono thangi sing samung khlai tong buskangni salo Tripura mothani je bubagrani leadership bai bubagrani hamjak pungbai taibo sara Tripura sing oba haike kotor samung no tebo tangjak nai oba haike no jaga o je boro rokni chugya angui tongma rokni poribar rokno sing day to day life o sing connect khaiye borok bai help khainani bagi sing chaitok lai tonglai
haikino paithakon no Kwtal Tangwi Rimani Nukhungno Tangwi Shogikya YTF ni Central President MDC Runal Debbarma no Kwtal Tangwi Rimani Yagulabo Bk.Kwchwngti Debbarma ni Nukhungno haluna ni bagai rang suba sukhlaijakna hinei Rwlaikha YTF ni Central President MDC Runal Debbarma Sini ha bubagra eba Tripura mothani chairman bubagra project bikom kishor manikani asema sal 4 July o asema sal no rogei sini o 2 nong mohanpur assembly constituency eba ADC oke bujjong no wakhinaga on chaini bibinno jagao phung 8 tan simi bibinno program khaitesung jemon phungni simi school thangi khata kolom bakha chocolate bakha sirairongno cake charkha te bibinno rokom khaika anga kri nukhungni lukurongno bo help khaika sajjo khaika financial help khaika te hospital robo misti packet ba jekono ruti ba thali grok baglakha inge tai tabu sing phungni sini youth block or sini block president tong Dipok Debbarma sini YTF ni president block president tong Kosondo Debbarma sini district ni vice president tong Dantu Debbarma tai amdikena sini bujong wakhina ore ba 2 nong mohanpuni warriors rock Adongrok ni kolom tu khiklai tini salchani chalo Adongrok nok tangi rika sem Debbarma hne seng Debbarma hne o Baina amsai Baina obicharon gana o Kaisa nok sing tangi rika abo bamor tini asuk paile khana finishing nei tola floor rok ogro khai ge taw Adongrok kai nok khai agami dina judi government ni kono scheme ni bisingdi judi thake bongno sing puila nok Mandi Nishimi Molini Koktum Chini Khorang